الحمد لله يا ربي. Bon، يعجبكم هذا الفيديو ما تنساوش abonner، commentaire و like. وفاني بغيت نقول لكم merci، merci beaucoup على les commentaires تاعكم. Toujours حنايا mercredi ما عندناش cours، نبارطاجي معكم ma routine de mercredi bien sûr. والحال عندنا مغيم راكم تشوفوا، البرد الحال فاني. Donc قعدوا معايا واش ندير après-midi et ce soir aussi. Voilà، هنايا فطرنا et tout. دروك راني حنبلاصي الماعين تاع القهوة ونغسل الماعين ونسقم la cuisine ونرجع معكم. Donc هنايا نغسل الماعين، كي نكمل نرجع لكم. راني رايحة نبارطاجي معكم une recette. Bon، اختي راهي رايحة ديرها كاطو تاع il s'appelle comment؟ كحلوش وقلب ابيض. Bon، هنايا بدات بالزبده، شحال درتي غرام؟ 250 غرام. Voilà، راهي تقطع فيها. هنايا راهي تكسر في ال jaune d'œuf. Voilà، هاي درت نص كاس تاع السكر و la vanille aussi. Paquet. Un paquet. هنايا درت 2 cuillères de cacao وراهي رايحة تميلونجي. Allez، vas-y، comme جي، بسم الله. بسم الله. Voilà، بسم الله. La pâte راهي تخلط فيها ولازم تكون كيما Comme une pommade. Voilà. Un peu lisse quand même. Donc maintenant on va mettre هنا درت نص كاس تاع مايزينا. Ou de la levure. درت une cuillère تاع la levure chimique. Chimique. Chimique، voilà، و la farine. هنايا نديرو الفرينة بشوية بشوية حتى تولي une pâte. كي تولي une pâte نرجع لكم. Donc maintenant j'ai fini la pâte. Donc elle devrait plus coller. Donc ça devrait ressembler à ça. Et on se retrouve tout à l'heure quand on aura fait plein de boules avec. À toutes. Donc maintenant j'ai mis de la noix de coco râpée avec de la confiture. Ou vous pouvez aussi mettre le blanc d'œuf avec un peu de sucre dedans et on mélange le tout pour faire une petite pâte. À toutes. Donc maintenant nous allons faire le glaçage. Il vous faut du lait, 2 ou 3 cuillères de cacao, du sucre glace et de l'huile. درنا un verre de lait صغير تاع القهوه. Donc هنايا حنديرو 3 cuillères ولا 2 تاع كاكاو، هنايا صفيناها. هنا درنا 2 cuillères de l'huile باش Pour que le glaçage brille à la fin. Voilà. Et après on va mettre du sucre glace. Donc maintenant on est en train de mettre du sucre glace et on attend que ça épaissit bien. Et je vous retrouve tout à l'heure. خرجتهم من ال four، لازم يقعدوا 15 minutes maximum 20 minutes. Donc هنايا رانا اختي راهي تعسل فيهم. Voilà، هنايا كملت la décoration تاع الكاطو. ان شاء الله يعجبكم، كتبوا لي في les commentaires و voilà، قعدوا معايا. Donc هنايا راني رايحة ندخل ندوش وراني حنغسل شعري ب Inecto، هذا الشاباشي تاع من Action و déjà بارطاجيته معاكم. و voilà، هذا الشامبو، هذا après-shampoing. وبغيت نقول لكم هذا ça fait presque un mois راني نغسل به شعري وقلت pourquoi pas نشونجي parce que ça fait un mois بزاف. Voilà، ودروك درت فاني gel douche تاع Yves Rocher تاع le coco. كي نكمل la douche نرجع معاكم. Pardon، هنايا غسلت وجهي ب gel nettoyant تاع Neutrogena anti-boutons، جاي كيما ال gommage و déjà درت لكم فيديو عليه، وان شاء الله la prochaine fois نعاود لكم هذاك الفيديو. Mais هذاك الفيديو اللي درته راح لي. جاي كيما هكا، جاي كيما ال gommage parce que فيه les grains. انايا دايرته gommage، ما نغسلش فيه بزاف بزاف parce que فيه les grains، ودايرته كيما le gommage. Voilà، هنايا كملت la douche ودرت هادي crème de corps، شريتها من اكسيون تاع صبار، ريحه تاعها vraiment شابه وراهي قريبه تكملني راكم تشوفوا. Voilà، تاع le corps وتاع les mains aussi secs. Voilà، تاع شتا، رانا في شتا و les mains راهم secs et tout، donc مليح. هنا bien sûr درت déodorant تاع Dove تقعد 48. Heure ريحه تاعها شابه وتقعد en plus. و bien sûr درت هذه البارفان تاع Yves Rocher، شريتها من Yves Rocher، déjà بارطاجيتها معكم بالبزاف، جو راهي قريبه تكمل راكم تشوفوا. والحمد لله les magasins راهم باغي يحلوا le samedi ان شاء الله باش نشري واحدة اخرى parce que راهي قريبه تكمل وراني باغي نبدل. Voilà، هنايا درت ماء الورد، وتعرفوا ماء الورد مليح la peau. وزدت هذه crème hydratante شريتها من Yves Rocher، فاني بارطاجيتها معاكم وعجبتني. هنايا كملت معكم الفيديو، ان شاء الله يعجبكم. ما تنساوش abonner، commentaire، like. مع فيديو جديد، مع السلامه.